Я не посвящал много времени с отцом, я сидел с, с мамой и делал мантышки, сармашки. Мне это больше нравилось. Yoqsa şeerden, Yaltadan, Kefeden Farqı yoq, ağam, kadem, qardaşım, vatandaşım Sen bundasıñ, bundasıñ Ну, я с детства еще любил писать стихи, и как бы все это привело к тому, что я начал писать рэп. Сначала это было на русском, а потом я начал нотки придавать украинскому, но пришло все к тому, что я начал слушать Джей-Зи, и после этого я решил попробовать тоже, и как бы получилось. Bekley, bekley Qırım Nasıl isteseñ mutlu yoqsa şeñ Yoqsa beyaz saçlı, saçlı Bunda gel New York yoqsa Stambul, London yoqsa Parij, Nasıl yahşı olmasa, Qalacam men Qırımda. New York yoqsa Stambul, Stambul London yoqsa Parij. Kim satırsa satılsın, amma soñ utanacaq, Anda ketmeye bilmeycek, ağlaycaq mal olma, er şeyi añla, Amma quvetli ve izarlı ayıp olmaz. Мы своей музыкой хотим донести то, что происходит в нашей культуре, что происходит в Крыму. Мы своей музыкой, можно сказать, делаем репортаж, что происходит в наших сердцах и сердцах наших сограждан. Qırım, Moskvadamı sen, ne onda coydıñ İşleysiñmi, a, işle, öyle olsa bu da bir dayım Amma qaytıp kel Qırımğa, bunda seniñ yeriñ Seniñ tamırıñ bunda, Qırımda Pek güzel qızlar, unutma bunı.